ホテル、 hotel, hotel. ホテルを予約しました。I booked a hotel. I booked a hotel. ホテルはビーチの近くです。The hotel is near the beach. The hotel is near the beach. 部屋、 room, Room. 部屋を予約する必要があります。I need to book a room. I need to book a room. 部屋は清潔で快適です。The room is clean and comfortable. The room is clean and comfortable. 予約、 reservation, Reservation. 今日の予約があります。I have a reservation for today. I have a reservation for today. 私の予約を確認していただけますか？ Could you please confirm my reservation? Could you please confirm my reservation? チェックイン、 check-in, チェックインの時間は何時ですか？ What time is the check-in? What time is the check-in? 私はホテルのチェックインをする必要があります。I need to do the check-in for my hotel. I need to do the check-in for my hotel. チェックアウト、 check-out, Checkout. チェックアウトの時間は何時ですか？ What time is the checkout? What time is the checkout? 私はホテルからチェックアウトする必要があります。I need to do the checkout from my hotel. I need to do the checkout from my hotel. フロント、 reception, Reception. フロントはどこですか？ Where is the reception? Where is the reception? 私はフロントに行く必要があります。I need to go to the reception. I need to go to the reception. 予約確認、 booking confirmation, 私は予約確認を持っています。I have my booking confirmation. I have my booking confirmation. 予約確認を見せてもらえますか？ Can I see your booking confirmation? Can I see your booking confirmation? クレジットカード、 credit card, クレジットカードで支払ってもよろしいですか？ Can I pay with a credit card? Can I pay with a credit card? 私はフロントにクレジットカードを置きました。I left my credit card at the reception. I left my credit card at the reception. 現金、 cash, Cash. 現金で支払うことはできますか？ Can I pay in cash? Can I pay in cash? 私は現金で支払うことを好みます。I prefer to pay with cash. I prefer to pay with cash. 預け金、 deposit, Deposit. 部屋の預け金を支払う必要があります。You need to pay a deposit for the room. You need to pay a deposit for the room. ホテルは保証金を必要とします。The hotel requires a security deposit. The hotel requires a security deposit.